Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya nga nahikayan Este News, Martes, Marso 17. Mga lari uluhan ito natin mga sumat, online launching, Diocese of Borongan para itong ika-500 katuig itong Kristyanismo pinangunahan ni Obispo Vargas ngan pipera nga mga kapadian. Samtang 187 na itong kumpirmado nga mga kaso itong COVID-19 dinhi ha Pilipinas. Online launching and countdown para itong ika-500 katuig itong Kristyanismo din na Pilipinas, ginsalin urog inihan bugos nga nasod. Report ni Sasa Kitorio. Online launching and countdown han ika-500 katuig itong Kristyanismo habugos nga nasod, ginsalin urog itong Diocese itong Borongan, habot nga itong krisis tungod han coronavirus. Padayon ang pagsalinurog hiton diocese han countdown hiton ika-500 katuig hiton Kristyanismo dinhi Pilipinas habot nga hiton krisis tungod han pagsaranghan COVID-19. Sanglit naghimoy paagi ang diocese para may pangbit ini nga selebrasyon ngadto hiton kadam-an. Pinaagin online streaming na ipasamwak ini ngadto hiton mga katawhan nga dida hini nga katitirok ginobserban social distancing. Iningin sa linurog pinaagin usa nga misa kundi inin ginatindiran hinpipira nga mga kapadian, mga staff iton Commission on Media iton Diocese, ngan pinangunahan ang selebrasyon ni Most Reverend Crispin B. Vargas. Siring ni Bishop Vargas durante ang selebrasyon, diri makakaulang ang COVID-19 hiton pagsalinurog hini. Dugang panobispo, iton makusog nga pagtuo ang rason nga wara makakapugong hiton Diocese para hini nga selebrasyon nga nigampo nga matapos na ang pagsaranghan virus. We continue launching this celebration. Ang aming panampalataya ang nag-push nga hindi kami mapigilan sa COVID-19. And we pray for the complete nga pagka-stop ng spread ng virus para babalik ang buhay natin sa normal. Salit padayon itong pag-andam itong diocese para hiningadako nga selebrasyon hiton simbahan katolika. Inian pagtikanghan countdown na ika-500 katuig hiton Kristyanismo dinhi Pilipinas kundi nigsasalin urog ini hiton masunod nga tuig. Tikang didihiton syudad hiton Borongan sa Sakitorio Eastern Summer News Service. Simultaneous ringing o dudrungan nga pagripiki han mga lingganay, han mga parokya, han mga kapilya dinhi diocese, nagsinyal han pagtikang iton countdown nga diton ika-500 katuig iton Kristyanismo dinhi Pilipinas. Ngan may ada kita live report ni Alren Beronio. Kaya pinaging pagbagting sa mga lingganay. Ang durungan ng pagbagting, ang paghatag importansya ng maging sentro itong pagsimba, pagtuo, ng pagsunod itong tuluuhan itong simbahan katoliko, haano man nga sirkumstansya hakada adlaw. Labi na yan na nag-aatubang kita itong COVID-19 virus. Kasumpay ni, ang online launching aging buhat kaninang Diocese sa Borongan, han Natividad of Our Lady College Seminary, para han 10th anniversary celebration itong Diocese sa Borongan. Tika diti syudad han Borongan, Alren Beronio, Eastern Summer News Service. Itong mga local government units din sa aton probinsya, naghihimuhin magkaiba-iba nga mga pitad para malikayan itong pagsarang itong coronavirus disease. Aden report. Nadalagan pinaagin mga skeletal forces itong damo nga mga opisina itong gobyerno din sa probinsya.
Ha Kapitolyo abri iton mga buhatan sa kubhin sa kasimana pero iton mga empleyado nag-shifting para malimitaran iton mga tao hasulod iton ira mga opisina. Iton mga kliyente nga may ada transaksyon inaada nala pagtatagda labi iton Kapitolyo. May ada la pipira nga empleyados nga gin-assign para umatubang haira. Usa nala iton portahan nga abri para iton mga kliyente. Tinika nga naman buwas Marso 18 iton sangguni ang panlalawigan pinaagihan mando ni Vice Governor Maricar Gutisan in mag-a-adapt iton work from home nga iskema mentras nga may ada kita public health emergency pero magpapabili nga abri iton mga opisina dara kay may ada ni skeletal force. Sumala kan SP Secretary Franklin Robidizo iton mga kliyente diri naghihapon pwede sumulod ngadto irang mga opisina. Kinahanglan gihapon naka face mask iton mga makikipagtransaksyon. May ada la staff nga aada hiton lobby. Samtang may ada naman resolusyon han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagre-rekomendar han pagdeklarar hiton state of calamity habugos nga probinsya. Pagtatalakayon ini dida hiton sesyon hiton sanggunian panlalawigan. Iba-iba naman nga mga pitad hiton local government units iton igin papatuman. Habung to iton artetsya igi-imponerti kang yanain usa nga liquor ban. Mahugot nga igdidiri iton pag-inom, ngan pagbaligyahin makahurubog nga mga irinmon. Iton LGU oras nagpapatuman iton social distancing nga ira mga opisina. May ada gihapon skeletal force nga magtatrabaho kundiin upat ka adlaw la kada semana matrabahoin usa nga empleyado pero kinahanglan niya makumpleto iton 40 ka oras kada semana subay hiton mando hiton Civil Service Commission. Magpapatuma naman hin curfew habung to iton Llorente. Didahan Executive Order 27 nga pinirmahan ni Mayor Daniel Boco, iton curfew in Matikang alas 9 hiton gabi tubtub alas 4 hiton kaagahon, epektibo Marso 17 nga da hiton ika-31. Ini nga curfew in para hiton nga tanan nga mga residente hiton munisipyo, puwera nala hiton mga health workers, ngan iba pa nga mga nagtatrabaho kasumpay dida hiton kampanya kontra hiton COVID. Eksento iton PNP, mga barangay officials, iton mga may ada emergency, ngan iton may ada eksakto nga rason para gumawa sa ira mga balay durante iton mga oras iton curfew. Habot nga hiningatanan, padayon iton panawagan iton aton local executives, nga sundon iton mga mulupyo iton mga direktiba nga igin papalusad. Importante gihapon nga magpabilin ha kwarantina iton mga tao nga na-determiner nga persons under monitoring. Curfew nga temporaryo nga pagsarahin pipira nga establisamento habung to iton lawaan ipapatuman para mapugngan iton pagsarang iton coronavirus disease. Ma-report ni Aboy Abayan. Nagpalusad yan nga adlaw Marso 17, 2020 in Executive Order Honorable Mayor Atin Mendros hanbung to han lawaan nga nagmamando han temporaryo nga pagpasarado han pipira nga mga establishmento upod na ang mga pampubliko nga mga lugar ngan ang pagpatuman han curfew kasumpay han pagpugong han paghurak han COVID-19. Base ini nga executive order ikang yan nga adlaw nga dayton Marso 31 temporaryo nga isasarado ang mga establishmento sugad han mga videokehan, computer shops, gaming parlors, sugadan mga barahaan ngan mga madjongan, lapid na ang mga bulangan nganhan mga bilyaran, upod na ang huygo didaan lamay. Ginmamando man liwat hini nga executive order ang pagdiri ang paggamit ng mga pampubliko nga mga lugar, sugadan public playground, basketball court ngan volleyball court. Samtang lilimitaran man gihapon ang operasyon han mga kaunan kundiin iginmamando ang paglikayhan dine-in. Kaupod gihapon hini nga executive order amo ang pagpatuman han curfew nga magtitikang di dahiton alas 8 iton gabi nga dahiton alas 5 iton aga. Exempted la hini nga curfew ang mga health workers, peace and order officers, mga tanod, mga local ngan barangay officials, ngan mga pribado nga mga tawo in kaso in emergency. Ang mga masupak hini nga executive order pwede pasakahan yung kaso basihan probisyon ng Republic Act number 11332. Samtang niya nga adlaw, padayon lagi hapon ang checkpoint and health personnel ng iba pa nga mga personnel ng iba-iba nga mga ahensya dili hiton boundary hiton lawaan ngan marabot o boundary hiton Eastern Samar ngan Western Samar para hiton mga pasahero nga pasulod hiton aton probinsya.
gamit lagi hapon ang mga thermal scanners nga ginlilista lagi hapon ang mga importante nga mga detalye han mga pasahero para han pag-monitor hinihaira. Live tikang didihalawaan Eastern Samar, Aboy Abayan para han Eastern Samar News Service. Nagkakaubusan na hin supply hiton mga hygiene products dinhi syudad hiton Borongan. Dara naman ini hiton mga pagkahadlok hiton mga konsumidor bahin hiton pagsarang hiton coronavirus. May report ni Francis Chusongko. Ubos na ang mga supply hiton mga hygiene products dinhi syudad hiton Borongan. Darahan padayon niya pagsarang hiton 2019 novel coronavirus acute respiratory disease o COVID-19. Ini nga virus inagtitikang pahawuhan China nga napagkayanain padayon nga nagsasarang hiton mga magkaderodilain nga nasyon dito halangyaw. Mahinumduman nga ang Department of Health nagkumpirma nga may adat na 142 sa kumpirmado nCoV infection. Samtang gindeklara na ang outbreak in COVID-19 dinhi nasud nga alert level 4 code red sub level 2. Karo exidngon nga may adat na kumpirmado nga kaso hin community transmission. Darahiniin ang mga tao iton syudad in nagpanic buying nga nag-hoard iton mga N95, surgical mask nga rubbing alcohol. Darahan kabaraka nga mahawaan han nasabi nga virus. Ginklaro naman han buhatan han DOH Region 8 nga waray kumpirmado ang kaso hin COVID-19 dinhi ha Eastern Visayas. Sumala naman kan Tessie Beleda o sa nga tag-iya hin local nga butika nga ini nga sakit nga nagsasarang in dapat diri ikabaraka. Lugod kinahanglan nga ang mga tao in mag-practice in correct personal hygiene, magpakusog iton kalawasan ngan mag-practice in social distancing. Waray na kami stocks, han alcohol, han surgical masks, nganhan mga vitamins nga needed as of this time. Pero, naka-order na kami the other week, naka-order na kami, but an ahente mismo did not assure us nga may ada hira i-deliver. But we are still expecting, we are hoping. Sige mananamon ko ako, as a matter of fact, nag-contact na ako nga tanan hanamon mga suppliers. Nanhingad to na nga nagkontak ka Cebu, pero waray good, waray assurance talaga. Dugang pa ni Ma'am Beleda nga ang kausahan shortage iton mga hygiene products dinhi aton in kay an ira main nga supplier didto ha Metro Manila indayon nauubos ang mga stock antis pa mahidistribuer ha mga magkadrodolain nga parte iton Visayas ngan Mindanao. Samtang ginklaro iton mga parmasya dinhi syudad nga waray nira maihahatag nga eksakto nga adlaw kung saan umaabot ang mga supplyhan na sabi nga mga hygiene products. Ginihingyap naman iton gobyerno ng Department of Health nga igpaubaya talaan na iton mga face mask iton mga tao nga may ada lugod respiratory illness ngan mga frontliners. Tikang dinhi syudad ang Borongan, Francis Chusongko, Eastern Samar News Service. Nga niton giwan Interagency Task Force ng Local Health Board in naghiruhimang raw para man gihapon magbiling hin mga paagi para makontrol iton pagsara iton coronavirus. Ma-report ni Maureen Salamida. Nagdumara iton joint meeting ang giwan Interagency Task Force ug ang Local Health Board may kasumpay hiton patiunan o malilikayan iton pagsakob hiton COVID-19 habung to hiton giwan. Iniin gintambungan o ginpartisiparan han local government unit of Giwan, health officers, mga barangay captain ug damo pa nga magdurdilain nga ahensya. Hapag kaya na may 208 nga mga person under monitoring o PUM. Ini nga mga PUM hira an nanguli nga ni Hagiwan nga tikang ha Manila. Kundi inti kang hirahan mga lugar nga positibo hiton COVID-19. May da naman duha nga person under investigation o PUI. Hira nga mga PUM ug PUI in padayon nga ginoobserbahan o ginmo-monitor hiton Giwan Municipal Health Office. Sumala kan Dr. Flores, Giwan Municipal Health Officer, waray dapat kahadlukan iton katawhan labi na iton giwananon kay hapag kaya na waray lagi hapon kaso iton COVID-19 han mao nga bungto. Ha ikaduhan naman nga parte, ginpag-istoryahan iton Giwan Interagency Task Force ug Health Board ang pag-impose hiton executive order hiunang hiton public safety hiton bungto hiton Giwan. Usa na din iton paghatag iton curfew hours sa mga giwananon ug limited operating hours hiton magdurdilaing establishments sugat iton restaurants,
resto bars, computer shops ug damo pang iba nga sumula pa kan acting mayor Veronica Cabacaba Ramirez ini nga executive order in temporaryo la. Ug sumala naman kan Dr. Flores iniin agud maibanan iton exposure hiton katawhan hakada tagsa agud malikayan iton COVID-19. Usa na dinhi iton paghatag iton curfew hours sa mga giwananon ug limited operating hours hiton magdurdilain nga establishments sugat iton restaurants, resto bars, computer shops ug damo pang iba nga sumula pa kan acting mayor Veronica Cabacaba Ramirez ini nga executive order in temporaryo la. Ug sumala naman kan Dr. Flores iniin agud maibanan iton exposure hiton katawhan hakada tagsa agud malikayan iton COVID-19. Dugang pa ni Dr. Flores nangangaro hirahin ko operasyon han kada usa ug ini nga iragin bubuhat in parahan kaupayan han nga tanan. Tikang din hagiwan Izrin Somor, inihimo sa Lamida, Izrin Somor News Service. Lilimitara naman iton operasyon hinpipira nga mga establisamento dinhi sa syudad hiton Borongan. Adin report. Nagbalusad hin executive order ni Mayor Dayan Agda hiton Borongan City nga nagmamando hiton mga barangay nga pwede nira gamiton in 10% hiton ira mga barangay calamity funds para hin mga pitad nga nagtutuyo nga mapugngan ngan magin andam iton mga barangays dida pagresponde nga dahini nga health emergency dara hiton coronavirus disease. Pwede maggamit ini nga pondo para hin paghimo hin mga isolation facilities hasakubin mga public school buildings ngan mga barangay halls. Pwede gihapon ini gamiton pagpalitin medical equipment ngan mga medisina sugad man hygiene supplies nga ipanhahatag nga dahiton mga taga-barangay. Pwede gihapon ini gamiton para hin mga produkto ngan mga serbisyo nga magagamit para mapugngan o magresponde nga dahiton panginginahanglan hiton mga tawo darahin nga sakit. Samtang, ginklaro nga iton 30% hiton calamity fund in gagamiton hatak na nga iton syudad o iton probinsya in magdeklarar na hin state of calamity. Kakulop nagpalusad gihapon hin mando ang city government para igtakda in pipera nga mga pitad nga gingkikinahanglan para malikayan manggod iton pagsarang hanasabi nga sakit. Kaupod na hini amo iton pagmando hin limitado nga business operations hin pipera nga mga negosyo. Diri ilanay pwede mag-operate iton mga beach resorts ngan iba pa nga mga pahalibwayan dara kay damo iton mga tawo. Lilimitaran gihapon nga dahiton alas 12 hiton gabi iton mga tindahan ngan irinuman didi Habaybay Boulevard sugad man gihapon lilimitaran iton operasyon hiton mga beer houses, bars, videoke bars ngan iba pa. Samtang, mayada naman mga transportation companies nga nagudong anay hiton ira operasyon. Didahin usa nga Facebook post nagsaringan pamunuan hiton Dyvw tours nga nabiyahe tikang dinhi Borongan ti pagadto Tacloban ngadto Balogan ngadto Giwan nga suspendido anay iton nga tananira nga mga biyahe hapag suporta hiton mga pitad hiton gobyerno nga masurapo iton sakit. Nagpapadayo naman yan na iton curfew para hiton mga minor de edad. Pero hapag gaya na, may ada ginhihimo nga resolusyon iton sangguni ang panlalawigan para mag-implementarhin curfew dinhi ha syudad para inihiton nga tanan nga mga residentes diri la para hiton mga minor de edad. Mahibabaruan iton resulta hini didahiton maabot nga mga adlaw. Nagpapadayo naman iton mga checkpoints sa duduha nga mga lugar dinhi ha Borongan. Subay iton City Information Office, mayada nakita pipera nga mga persons under monitoring. Mahugot inihirang nga ginaalin susunod ngan ginbabantayan na hiton mga kaapi hiton Barangay Health Emergency Response Team. Ini nga pagdeterminer hiton mga PUMs in basehan assessment hiton aton mga health authorities. Nga curfew ordinance in para ini hiton syudad hiton Borongan ginihingadayon ini hiton sanggunian panglunsod hiton syudad. Magpapadayon iton mga sumat kataliwanhin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.
Lent begins with Ash Wednesday. On the evening of Holy Thursday, the sacred Triduum begins. The 40 days of Lent correspond to the 40 days that Jesus spent in the wilderness to fast, pray, and endure the temptations of the evil, all in preparations for his public ministry, which would culminate in his death on the cross. Lent is a time of spiritual preparation prior to the Easter season. Just as Advent is for Christmas, Jesus taught us clearly that there is no resurrection without the cross. And Lent is the Church's great spiritual journey as she, the bride of Christ, joins her divine spouse in his great suffering on our behalf. Basically, you don't get the joy of Easter without the self-sacrifice of Lent. The disciples of Jesus follow in his footsteps, including the bloody ones. Here is a rundown of everything major you need to know about the Lenten season. The 40 days of penance to prepare our hearts of Easter, the greatest of all Christian feasts. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng oray iba nga sinasarigan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Mga sangguniang kabataan ha barangay Tabok dinha syudad iton Borongan nanhatagin mga disinfectant kits nga dainihin mga households nga may ada mga miyembro iton SK. May live report ni Alren Beronio. Nagdidistribuer ng health essential kits sa tag-sa nga balay itong SK Kagawan itong Tabok para maprebentar itong pagkalit ng COVID-19. Ang tangguning kabataan ng barangay Tabok ang nangunahang pag-distribuer ng sunrocks ng sabon ng flyers kung papaano ito paghalo itong tubig como preventive measure para maprebentar itong COVID-19. Sumalakan Angelica Amoyo, naguna-huna hirahini para makabulig itong ira barangay, pinaging simple nga pagduhulin din disinfectants, haluyo itong damo, pagdako itong kaso itong COVID-19. May 100 kits ang ipinahatagyan na namasunod nga adlaw kung kumpletuhon nila itong maabot 280 itong mga SK itong bugos ka barangay. Samtang pareho naman na gibuhat ang SK Hantap Eastern Summer na higwinit pumarehos. Naghatag gihapin disinfectant alcohol ira barangay nga maabot 200 gihapon nga household ira barangay. Ang syudadhan Borongan inagpapabili nga 0 case itong COVID pero padayon itong quarantine itong iba tungod nga ay mga kabataan hindi kang pahamanila nga nangingiskwela nga nananarabaho. Tingin din ni syudadhan Borongan, Alren Beronio, Eastern Summer News Service. Nag-asumir na iton bag-o nga Schools Assistant Division Superintendent iton Borongan City Division. Ma-report ni Sasa Quitorio. Bagong Assistant Schools Division Superintendent ang Borongan City Division ginwelcome. Ginwelcome kakulok nga adlaw Marso 16, 2020 ki Dr. Gaudencio Alhibe Jr. ang bago nga Assistant Schools Division Superintendent iton Borongan City Division. Presente na sabi nga seremonya hira City Mayor Jose I. Bandayan Agda, Dr. Margarito Cadayona Jr., an outgoing Assistant Schools Division Superintendent, SGOD Chief Dr. June Nilo Dulfo, an Education Program Supervisor, Acting Officer Gilberto Gapud, ngan mga school heads sa Borongan City Division.
Nagpasalamat si Dr. Cadayon na han mga personales san SD o Borongan ngan iya igin turnover kan Dr. Alhibe ang Division Education Development Plan nga nagsisimbolohan mga programa, proyekto ngan mga aktibidades han SD o Borongan. Naghangyo naman si Dr. Alhibe nga suportahan hiya para maging manilampuson itong mga programa ngan proyekto hiton Borongan City Division. To suggest to all of you around that we need each other's support. Very good yung sinabi ni Assistant Superintendent Cadayuna that it is highly impossible for an education leader to achieve the goals of the organization in the absence of the support of the subordinates. While I'll consider us people indebted being in the largest bureaucracy of the Philippine government na talagang malawak at marami ang mga issues and concerns, I would like you to please rally behind this leadership because after all, I would not be asking any one of you around, even our city division officials, to be loyal to me. You need not be loyal to me, but be loyal to your oath, respective oath of office. Kung ano ang posisyon na iniatang sayo ng pamahalaan, dapat yan ay gampanan mo ng malinaw, clear, and vivid so that we can arrive at a decision where it is safe for everyone to say that I am doing my job. Gintagan doon naman ni Mayor Dayan Agda iton mas mahugot pang integration o pagpatuman hiton values formation tikang hiton mga magturutdo nga dahiton mga kabataan. Tikang didihiton syudad hiton Borongan sa Sakitorio Eastern Samar News Service. Ginakat naman itong Department of Health Regional Office, itong mga local government units din ni Harion 8 nga pumalit itong ira kalugaringon nga mga COVID-19 test kits. Nagsaringan DOH Region 8 nga kinahanglan may ada test kits itong kada LGU. Dara kay may ada naman ni Ramandohin pag-alin susunod itong mga tao nga gintatahapan nga may ada itong virus. Waray daw test kits itong DOH 8. Pwede la iton swab universal transport medium nga ginagamit pagkuha hin sample tikang hiton mga tao nga gintatahapan may ada hini nga virus. Nagsaring John Paul Roca iton kanang DOH Information Officer nga guti ay nalangani ini nga swab medium dara kay nagtitikada mo iton mga tao nga gintatahapan o suspect hiton COVID. Haya na may ada 19 nga mga patients under investigation nga 206 nga persons under monitoring din ni Harion 8. Itong mga PUIs ay nakakonfine na EVRMC, itong ibaadho ng mga provincial hospitals, samtang itong mga PUM inaadwa ira mga balay kundi in isolated hira sa kubhin 14 kaadlaw. Nagsaring naman ni Roca nga dara hiton posibilidad nga magkakamay-ada hindamo nga patients under investigation, ira kinikitaan iton posibilidad nga dugangan iton bed capacity hiton EVRMC, tikang hin 20 nga din 300 para hiton mga PUIs. Nagulat na daw hirahit nga maging abilable iton pondo nga ginaaro nira tikang hiton kanang DOH Central Office. Ginkumpirmahan Department of Health in 45 nga bago nga mga kaso itong coronavirus disease nga andarahini na abot 987 itong total nga ihap itong mga Filipino nga may ada hini nga sakit. Pero gin-report gihapon ng DOH nga usa naman nga pasyente nga may ada COVID in nahuwasan na yana. Ang patient 25 inusa nga 31 anyos edad nga lalaki nga taga Negros Oriental. Usa inihan duha nga repatriates tikang han barko nga Diamond Princess tikang nga Japan. Samtang negatibo naman han COVID hira Senator Sherwin Gatchalian nga Nancy Binay. Mismo hi Health Secretary Francisco Duque ang nag-anunsyo hini. Mahinunom duman nga pinailarom in self-quarantine ang duha nga mga senador kataliwan ma-expose nga rin pasyente nga may ada COVID. Darahini nagsaring higatsyalian nga tatapuson na niya ito niya self-quarantine. Si Senator Binay naman nagsaring nga huhumanon la niya ito niya self-quarantine nga 14 dias. Kakulop
Iginhayag naman ni Senator Migs Zubiri nga positibo hiya hiton coronavirus disease basehan ginbuhat nga testing sanglit nag-anunsyo ini nga padayon iton iya kwarantina ngan pag-monitor hiton estado panlawas. Nagsaring naman ni Secretary Duque nga dara kay negatibo ang duha nga mga senador, posible nga false positive ang resulta ni Zubiri sanglit kinahanglan nga pumailaron pa ini hinusa nga testing. Usa pa nga staff hiton printing service office sa Kamara Baha ang positibo hiton coronavirus disease. Ini ang ginkumpirma mismo ni House Secretary General Jose Luis Montales. Nagsiring ni Montales nga ang pasyente in ultimo nga nagreport nga duha iya trabaho niyan han Marso 5 nga nagpa-ospital han Marso 7. Ang resultahan test para COVID in ginawa sa layana. Diri pa klaro kung upod na inihiya didahan pinakabago nga listahan iton mga COVID positive cases nga igin pagawas yana nga adlaw. Ngan para hiton aton mga notisya tikang halangyaw nagdesider an Cuba nga paduduungon inusa nga cruise ship nga nagtitinuroy hindruungan kataliwan nga maging positibo hin COVID in pipera nga mga pasaheros hini. Nagsaring ang Cuban government nga nagdesider hira nga paduungon iton cruise ship nga Bremer dito hiton Port of Mariel, mga 35 milyas tikang Havana. Damo na daw iton mga magsakit nga sakay hiningan kinahanglan makitaan iton mga doktor. Ngada 22 nga pasaheros nga 21 nga kruhan barko iton isolated na. 5 naman iton positibo iton coronavirus disease. Ang nasabi nga barko in may ada sobra mil nga mga pasaheros, waray ini paduu nga dito ha Curaçao nga Barbados, kadak-an mga British citizens ang sakay hini. Samtang duha naman nga barko in waray natuguti nga makabalik nga duhan ira home port sa San Juan, Puerto Rico. Darahini iton Freedom of the Seas nga Carnival Fascination in matipakadto na laha Miami, Florida dito ha Estados Unidos kundi nagsaring ang federal authorities nga makakalugsong iton ira mga pasaheros. Bisan daw ang mga residentes iton Puerto Rico in waray natuguti nga makahawas. Ginsususpender hiton United States Peace Corps iton nga tananira nga operasyon habugos nga kalibutan. Nga tanan hiton volunteers in papaulion na habot nga naman hiton sugad-sugad nga diri nakokontrol nga pagsarang hiton coronavirus disease. Nagsaring ni Jody Olsen iton director hiton Peace Corps nga ini nga desisyon in naabot kahumanan pinakabag-o nira nga evacuation tikang ha Mongolia. Nagpapadayon na yan na iton pagpauli iton ira mga volunteers. Siring pa ni Olsen, importante iton maupay nga kondisyon panlawas hiton nga tanan. Diri naman magsasara iton mga posts nga mabalik ka normal nga operasyon iton ahensya kung magbag-o na iton sitwasyon. Inan mga notisya nga nahikayhan Este News, amo inihiiden, maupay nga oras, salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.